Na Bula FM e Rakiraki e taleitaki. Qo ga e Labasa, Bula FM, naba dua ena sere. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM, naba dua ena sere e Suva. Au vakaitikotiko e Rakiraki, au draiva tiko ni sitima. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Bula. Bula vinaka Fiji, Bula FM, naba dua e Sigatoka. Bula vinaka e Nadroga, Bula FM, naba dua tiko ga. Bula! Bula FM, naba dua ena sere. Ni sa bula, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. E sa raica tiko na matanitu na kena vaqaqacotaki na lawa ni veisoqosoqo vakapolitiki, na Political Parties Decree. Oqo ni oti na nodra sa vakaraitaka e so na lewe ni soqosoqo ni tamata cakacaka na nodra lewena ka vakaitavi ena isoqosoqo vakapolitiki. E sa vakaraitaka na minisita ni veidigidigi o Aiyaz Sayed-Khaiyum ni ratou sa dikeva tiko na wase 14 ni dikiri oqo. E sa na dola na baqe nei HFC ena vula mai oqo. Vakaraitaka na tabana ni tukutuku o Isikeli Todua, na ivakalesilesi liu ni Home Finance, ni sa dola na nodratou baqe ena ikatolu ni siga ni vula o Maji. Ena ono tiko na veitabana ena veiyasai Viti. Na veivuke ni United Nations Development Programme kei na minisitiri ni tabagone era sa dolava kina e dua na nodra bisinisi lailai na itabagone mai Navuso. Ka mai dua tale ga kina na nodra sitoa na itabagone mai Navuso, ka ra ciqoma tale ga e 5,000 na dola na veivuke vakailavo me baleta na nodra bisinisi. Ki na qito, e vakaraitaka na isoqosoqo ni rakavi ena noda vanua ni ratou sa na tekivu soli bonisi vei ratou na lewe ni matatimi ni Vodafone Fiji Sevens. Sa vakadeitaka na FRU me ratou na solia tiko na bonisi kei vei ratou na matatimi ena sotasota taucoko kevaka ratou yacova yani na semifainala se fainala. Kevaka ratou e qaqa ena fainala, eratou na ciqoma e 25,000 na dola, 15,000 na dola kevaka eratou druka ena fainala, ka 10,000 na dola kevaka ratou yacova na semifainala. E sa mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku, ni tei moce mada. Gold FM is number one here in Sigatoka. Gold FM is our favorite radio station here in Lautoka. Gold FM is number one in Nadi. I love listening to Gold FM in Ba. We love listening to Gold FM, only the classic hits here in Suva. Hear about Vatukoula, you immediately think of gold. I'm Josephine Sabi and I love hearing Gold FM. Gold FM, only the classic hits.